D yiwen yekkaten ɣef tmaziɣt, d yiwen ixeddmen imeslayen zaden s waṭas, tamedyazt zeddiget s waṭas, akked uẓawan-ines yewwi-d ajdid i taɣect n teqbaylit. Ad s-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic i txeddmeḍ. Kamal. Donc, nekk, i d-iniɣ, selleɣ yakan s le groupe-agi, selleɣ tuɣac-nsen, nekk bdiɣ-tt-id si le groupe Afus terreḍ tsawen. Ẓriɣ anwa yezwaren. Anwa yezwaren wayeḍ. D acu si le groupe Afus, Wicqa, d neqqar ara anwa yezwaren. Finalement, ur k-firen ara, ur tfireḍ ara, ha? Anwa yezwaren wayeḍ, ur ɣ-tewqiɛ ara. Voilà. Wama ayen yezwaren, nekk i d-yezwaren. En 1970, on a eu le premier prix de la musique moderne deg Lebyar, anda i luleɣ yakan, de la musique moderne. En 1970. Ça veut dire que kan ad kemmleɣ deg wawal-agi, xas ulamma ilaq s temɣawla kan, axaṭer ilaq ad nuɣal alamma d asentel n tesgilt n wass-a di yennayer. Dda Rabeḥ, seg wass n 70, ussan-agi iɛeddan nwala aneɣlaf amezwaru, imḍebbren, abeɛda